Halo guys, halo guys. Hari ini aku akan membuat slime sekaligus slime activatornya. Maaf, tapi aku bikin slime activatornya dari gom, karena aku nggak bisa bikin dari yang lain. Oke, pertama kalian butuh air. Terserah sih, boleh air mentah, boleh air matang, terserah kok. Dan satu gom, aku pakai satu aja karena ini itu 250 ml. Kenapa kamu dibuang bunganya? Apakah kamu lebih suka bunga ban? Terus kita masukin. Lilin marah dikasih bunganya. Sudah. Kenapa Lilin bilang tidak mau mati? Pantas kakak atas. Dan ini Percaya orang Cina kasih bunga sama saja mendoakan agar cepat mati. ya, dan di mangkok lain. Maafkan saya Kotaro. Kalau begitu tidak jadi saya butuh Tuhan ungkap alas. Kamu datang. Kamu. Nah, pertama di mangkok aku akan membuat green slime. Jadi pertama di mangkok kalian masukin lem. Tidak boleh ada yang kaitan dengan ini. Apalagi kayak membantu Kotaro untuk meminta maaf padanya. Mengerti? Dan di sini kita masukin. Tentang amigo. Amigo. Aku pakai segini. Ada yang mau bantu saya? Tidak mau. Kotaro, bagaimana kalau saya? Dan aku kasih air. Airnya sih jangan terlalu banyak. Dan aduk. Tolong bisa sekali lagi. Siap ini saya yakin dan janji saya akan berhasil. Tidak. Bentar. Ibu saya bilang Setelah itu uang buat saya itu dan sebulan saya tidak bisa bayar kos. dan kalian kasih lotion. Biarkan saya menelan kamu dan biarkan saya menginap di rumah kamu Kotaro. Ya sudah. Kamu boleh bantu saya. Juga boleh inap di Dan tempat saya. Iya. Kita bisa main game setiap waktu. Tapi bagaimana kalau saya lapar Kotaro? Ya. Nanti malam saya beri makan. Kalau begitu aduk. saya juga akan Tambahin sedikit. Terus kalian tambahin foam. dan kamu antar jemput saya. Oke Kotaro. Ini kalian kasih warna. Kali ini Lili sudah tidak mau maafkan Kotaro lah. Sebenarnya Kotaro melakukan kesalahan apa? Mungkin salah. Ini bukan kesalahan kok. Ini green and halus. Lili masih bisa toleransi perempuan dia. Dan kalian kasih sedikit. Jepang gampang. Orang akan cepat sembunyikan jangkritnya. Aduk. Kenapa dari tahu ini? Kayaknya ininya gomnya kurang. Jadi aku tambahin sedikit. Sebentar Lili, saya mau tanya. Lili masih cinta Kotaro? Pasti ya. Tambahin ini aja. Kotaro masih cinta Lili?
saya datang harus, tapi kamu tidak itu datang. Ini udah bagus. Teksturnya cuma masih lengket. Saya malu sekali. Dan kasih semi tersebut. Ini sudah jadi. Kalian bersihin si tempatnya. Ini aku mau tambahin gom ke sini. Kasih setengah aja. Lalu dalam pertandingan penuh mulu. Persib Bandung melawan Mitra Ukar, Kamis 17 Maret jam setengah 8 malam. Live dari Stadion Sejarah Tanpa Soreang Bandung, Toradika Bayangkara tahun 2016. Hanya di Net. Dan kalau sudah kayak itu kalian aduk lagi. Nah ini udah jadi. Sini udah jadi. Kalian tambahin baby oil. Dan diaduk. Mau satu sih ngaduknya. Tips rumah tangga dari Alin. Sudah jadi ini. Ini bagus. Cuma agak lengket sedikit. Itu kayak green apple banget. Seperti ini, cuman ini agak lengket. Makanya kalian kasih gom atau apa. Atau sama activator boleh, atau air boleh. Yang penting ini sifatnya cair, kasih dia kali atau kasih baby oil lagi boleh. Nah, ini bagus banget. Agak lengket. Tinggal. Dan saya jadi. Untuk saya uang kan bukan situ, Mbak, jalan aja. Oke guys, jangan lupa subscribe, like, share, dan komen. Bye. Baik, Pak. Ini udah like. Melihat tawamu nyanyi mas sembarangan. Oh, mas bisa. Udah lengket sebetulnya. Cuma dia mau teksturnya kayak gini karena airnya udah. Oke, Jack. Hanya di Net. Oke, bye.